Nous avons Alkiz Ramdin du côté de la cour intermédiaire. Alkiz, c'est à vous. Oui, Nawal, en ce moment, je vais avec vous. Le leader du MSM, Pravind Jugnauth, pe kit lakour de Port-Louis. Oui, alors fais-nous une première réaction avec lui. De Pravind Jugnauth, enn ti bouskilad isi, Nawal, enn gro foul ki devan laport dantre. Monsieur Pravind Jugnauth, en direct sur Radio Plus, quelle première réaction ? Mo extrememan desi e mo pa dakor ditou avek le zizman ki'nn rande e mo pou fer lapel, sertennman. Donk, nou pou travay pou nou fer lapel kont sa zizman la. Ou ti atann pou enn zizman koumsa pou tonbe ? Sertennman pa. Koman sa swiv ? Eski ou pe panse, apre sa kondanasion la, ou pe panse pou step down ? Les mo, mo pou pran bann desizion ki bizin. Nou fek gagn zizman la. Mo deza kone dan mo latet ki exakteman mo pou fer, me les mo gagn konsiltasion, apre lerla mo pou pran bann desizion ki bizin. Non ? Dakor. Non, lakestion de santans avan, lerla ki mo kapav donn avi dapel.